Դուն ես վերաբերմունքիդ տէրը։ Դուն չես որոշողը, թէ ինչ պայմաններ քեզ պիտի շրջապատեն, բայց դուն ես որոշողը, թէ ինչպէս պիտի վերաբերիս քեզի ներկայացող պայմաններուն դիմաց։ Դուն չես կրնար հակակշիռի տակ առնել մարդոց վերաբերմունքը քեզի հանդէպ, բայց քու վերաբերմունքդ մարդոց հանդէպ հակակշիռի տակ առնելը քու ձեռքդ է։